Наркотик тата ӑс-тӑна минретекен психотроплӑ хутӑшсен витӗмне лекнӗ ҫынсене пулӑшасси, унӑн авӑрне путса йӗркене пӑсакансене тытса чарасси ҫинчен калаҫрӗҫ паян правительство комиссийӗнче. Наркотикпа тата пуҫа минретекен тӗрлӗ хутӑшпа айкашакан ҫын хӑй тӗллӗн ҫак витӗмрен хӑтӑлаймасть. Ҫакна шута илсе тӗрлӗ социаллӑ пӗлтерӗшлӗ клубсен, пӗрлешӳсен ӗҫӗ-хӗлӗ курӑмлӑ теҫҫӗ комисси пайташӗсем. Тӗслӗхрен, «Социаллӑ тӗпел» психотерапи клубӗнче кӑҫал 2700 ытла ҫын сипленнӗ. Унта вӗсен тӑванӗсем те ҫӳренӗ. Наркотик витӗмне лекнисене тӗрлӗ енлӗ пулӑшаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, документсене хатӗрлеме май параҫҫӗ е ҫак хӑрушӑ сереперен хӑтӑлнисене ӗҫпе тивӗҫтерес ыйтӑва та тимлӗхре тытаҫҫӗ. Кӑҫал ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерекен центр 131 ҫынна вакансипе тивӗҫтернӗ. Тӗрмерен тухнисене те пулӑшма хатӗр. Айӑпран тасалмалли пӗрремӗш центр Раҫҫейре ӗҫлеме пуҫлани 10 ҫул ытла ӗнтӗ. Чӑваш Енри «Аврора» реабилитаци центра тӗслӗхе хураҫҫӗ комисси пайташӗсем те. Тӳрленмелли центра ирӗке тухиччен ҫур ҫул юлнисем тата хӑйсене лайӑх енчен ҫеҫ кӑтартакансем лекме пултараҫҫӗ. Вӗсене нихӑшне те ӗҫрен хӑтармаҫҫӗ. Ыттисемпе пӗр танах япала ҫӗлеме ҫӳреҫҫӗ, колони йӗркине пӑхӑнаҫҫӗ. Чи пахи – центрта пурӑнакан пӗчченлӗхре малашлӑх пирки шухӑшлама, ирӗке тухсан мӗн ӗҫлессине палӑртма пултарни. Ҫитменнине вӗсемпе психологсем калаҫаҫҫӗ, вӗсене ирӗкри пурнӑҫа хатӗрлеҫҫӗ. Наркотик сиенӗ пирки каласа парас тӗллевпе тӗрлӗ профилактика проекчӗсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах яш-кӗрӗме наркотика шала янине кӑтартакан тестпа тӗрӗслеҫҫӗ. «Мӑкӑнь» акципе килӗшӳллӗн йӗрке хуралҫисем кӑҫал 719 грамм наркотик шыраса илнӗ. Мӑкӑнь ӳснӗ тӗслӗхсене Улатӑр, Патӑрьел, Комсомольски, Красноармейски, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Ҫӗрпӳ, Шупашкар районӗсенче палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Андрей Шоклев.